Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut pissanganartorujummik imminut unammillernikuuvunga. Pinnersaatit akikinnerpaat atorlugit qassit koruunit minnerpaatissinnaavara. Pigisakka, naak ilaa halv priserlugit pisiarinikuugaluarlugit, fuld prisi atorpakka. Taava katillugu annerpaamik atuivunga pinnersaat una malillugu 110 kroner 40 øre. Maani nunatsinni mascara pisiariniaraanni 120 kroner missaani akeqartarpoq. Mascara ataasiinnarmiilluunniit akikinnerup pinnersaatit atukkakka bronzeri, creme qalipaatilik, ima mascara, singorsaat, liipeq, kiinanni uani tamarmik atuuttut. Taavalu creme qalipaatilik soorlu una eqqarsaatigissagaanni ima SPF faktor 20-uvoq. Ila solcremertariaqarnangaluunniit cremioreerluni foundationit atorlugu. Isikka una misilikkusukkukku isiginnaarluaannarit, nuannareriilippara akikinnerpaat misilittaarlugit taamani misilikkakku. Aallartiinnariarta. Aallaqqaammut tinted moisturizer atussavara. Cremitulli allatulli nalinginnaasumik aminnut tarnguppara. Taava cremereeruit bronzeri una atugara atorsinnaavat, pissarsiarisinnaavoq, qaamasumi aallartippunga. Øjenskyggitut atorpara, pinnersaatit eqaarsinnaasaqigami sumut atornissaanut, piukkutilerlugu una øjenskyggitut atorpara. Isi ataa eqqaamallugu isi tamarmik ataatsimuulerniassammat. Taava massakkut definerissavara isera. Peqittarfiata nalaatigut taarneq ikkuppara. Illuatungaa aamma periarlugu. Ataatungaa peqqillugu. Taava massakkut blending brush atussavara qaamasoq ikkullugu. Qallup ataanut. Taavalu isima nuuatigut qanoq taasarnerpoq, arlaat nalunngikkuniuk oqarfigikuttoorsinnaavaanga taanna qanoq ateqarnersoq. Qallukka ersarissarpakka taanna suli atorlugu. Taava massakkut bronzissavara kiinara contourerlugulu. Aallaqqaammut contourerpara produkti ikkutiinnariarlugu. Taava bufferlugu blenderlugu. Sanasorpalu immaqa tusaasinnaavarsi, silatsinni sanasoqarama taanna utoqqatsissutigaara. Kiinara tamaat periarlugu qungasera ilannguppara. Taava massakkut singorsassavunga. Singorsaatitut una atorsinnaavoq, øjenskyggitut atorsinnaavoq, liipitullu atorsinnaalluni. Taava massakkut stregissavakka isikka. Nalinginnaasumik stregerpara ulluinnarsiutaammat. Una kuglepenitut tyssitulluunniit ittuugami iluartorujussuuvoq streg. Taava massakkut una qallunut qimerissanullu mascara. Qallunoortortaa siulliuteriarlugu. Taava singorsaat cremiusaagami atornikuusarpoq setterlugu, uuma kalaallisut ateqanngitsorpassuugami nalunakujupput ullumikkut. Sivisunerusumik ataniassammat singorsaatitut atorpara qaavatigut. Taava nujakka panerpallaannginnerani illaariarlugit. Aamma piaarissama angugaminga piaaritallaleruarpara. Massakkut qimerissat iligasassapput. Iligasareerpata taanna mascara atorlugu mascarassapput. Qalipaatilimmik akeqqataannik pisisoqarsinnaavoq, uanga pisinikuunnginnama una atuinnarpara. Taava piareerpat nujakka aaqqipallak. Nujakka nalinginnaasumik qanoq ileqqittanngikkaluarpakka nammineq paniinnarlutik. Taava massakkut eqqarsarpunga videolioriarama nujakka aamma aaqqilaarsinnaallugit arlaatigut. Taava saneraatigut immikkoortilaariarlugit taava nalinginnaasumik perlaannassapput. Perlaasarnitsitut franskisut. Tarrarsuup isigalugu iluarneruvoq sumut killinnersoq takusinnaaniassagami. Taava ataatungaannaatigut tigusarpara. Qulaat suni ajorpara. Taava ataatungaani una alleq kisimi ilassutitut atortarpara, qulaanerli uku suni ajorpakka tigusivunga. Tigusinngilanga uani. Tigusivunga. Paasinarpoq immaqa aat. Taava naammagilerukku perlarluaannassuat. Perlariarlugu. Nujarmiut qilerumik atorsinnaavat, nujarmiut atorsinnaavat, iluarinerusaq arlaat uanga, nujarmiut atorpakka. Krydsertillugu. Taava taassuma kingorna qaamasumik arlaat imaluunniit nujarmiut arlaat atorsinnaavarsi. Qaqortortalimmik tujuluaraqariarama una atorpara. Taava naammassivoq. Taava mascara iligasaqqilaarpara tupajaarsimagami. Mascaralli qimerissakka. Imatulli isikkoqarpoq. Ulluinnarsiutaasorujussuuvoq. Liipa sakkortuseqqilaarpara. Imatulli inerneqarpoq. Qujanaq isiginnaaravit, videoqarpoq allanik isiginnaarluarina. Takoqqiliivippugut aasiit. Bye.